sampai masuk guys. Tuh berpat yang masuk nih. Ambil lagi roti. Pakai sendal. Bapak yang masuk. Bapak. Ayo, lari. Itu yang hitam dapat. Tadi yang hitam dapat. Ini teman-teman, lihat nih. Rebutan. Di sini ada di dalam supaya ada masuk, Bapak rekam. Wah, kita tangkap dia. Banyaknya teman-teman. Hitung ada berapa kira? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ada 6. Wow! Astaga. Kamu kalau baru bergerak jadi kasih makan burung baru bergerak terus. Oh, jangan dia. Banyak kalungnya guys. Lagi dong. Bukan buat kamu. Buat berpati, bukan buat kamu. Yang hitam dapat kira. Ih, Queen ada asam lainnya. Yang hitam dapat dia. Akhirnya. Bukan buat kamu. Ya. Bukan buat kamu. Ada kucingku guys. Bukan buat kamu. Ada ketiga guys. Bos namanya. Bos namanya ya. Bapak. Pegang Nathan. Ini dah. Ih, ayam. Mana ayam? Ay. Usir ayamnya. Sir. Merpati makan kue. Weh. Ayam datang lagi. Bukan buat kamu. Mana? Ya, tapi jaga dia nanti datang ke burung lagi. Teman-teman, sebenarnya burung merpati ini ada 7 tapi yang satunya mati gara-gara dilindas mobil. Bukan buat kamu. No, bukan buat kamu. Halo teman-teman. Kakak Iba, yang pernah gendong merpati naik kayak begini. Ambil kue lagi. Ayo bos. Ayo bos, sudah gendut.